Caan ṭha caan sunglawi bik a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zan caan zongah Khrih thawngṭha tawite kan Bawipa Jesuh Khrih voi hnih a rat ṭhannak tawi tein ruah khawh kan i zuam hna lai. Zan caan ah kan chim dingmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei ah ka rak ra ṭhan lai ti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zeitik ah dah rak ṭhan lai ti kha Cathiang chungah fiang tein a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Cucaah zan caan ah tawi tein kan chim ta ka duhmi cu Jesuh Khrih a ra ṭhan zau lai. Cucu Matthai a ngan 24 a hme pakhat in 38 ah fiang tein kan hmuh i Maka ngan 13 a hme 32 37 ah fiang tein kan hmuh. Luka ngan 17 a hme 26 in a hme 30 ah fiang tein kan hmuh fawn. Cu lawng si loin thawngṭha pali ah hin fiang tein a ṭial i Paul nih cakuat dangdang zong ah hin Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong hi fiang tein a kan ṭial piakmi kha kan hmuhmi a si. Hi tuzan chan ah Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak hi part 1, part 2 ti bantuk pawl khan van chim khawh kan van i zuam lai i tuzan hi voihnih a ratnak second coming si loin rapture timi mithiang lak deuh kha a phi ah kan rak chuah te lai. I ralrinnak a kan pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rat lainak caan chungah khan ralrinnak a kan pekmi tete kha tuzan caan ah tawi fiannak in zoh khawh kan i zuam hna lai i hmasa bik ah Cathiang kan rak rel lai. Asinain a ni le caan tu cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, mi Fapa zong nih a hngal lo. Pa lawnglawng nih a hngalh tiah Matthai 24 hme 36 ah a ṭial. Cun a tangah khan a van peh thluahmah i 24 35 30 33 34 nak ah kan van rel ṭhanmi cu cu bantukin thil vialte nan hmuh hna tikah a caan cu a nai cang, aa thawk dengmang cang ti kha nan hngalh hna lai. Hihi philh hlah u, hi thil vialte hi atu ah a nung liomi an thih dih hlan tiangah khan a tlung lai i van le vawlei cu a rawk lai. Sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo, tiah khan Matthai 24 33 in 35 kan khan a rak chim. Hika zawn ah cu thil vialte a timi cu mah ka kan lak ah khan a chim dihmi kha ral a tho lai, li ai hnin lai, mangṭam a tlung lai, dawtnak a zor lai, sualnak a karh lai, hei ti bantuk pawl kha phun tampi a chim. Kha thil vialte kha nihin ah a nung rihmi hna minung an thih dih hlan ah hin kha thil vialte kha a tlung ko lai ee ti. Cu thil a tlun tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kha a nai cang ti kha fiang tein nan hngalh lai ti kha Matthai chungah cun a kan cawnpiakmi cu a si. Hi thawngṭha pali nih fiang tein an ṭial i tuzan caan ah base in a tlangpi deuh in chim ka duhmi cu Matthai 24 chung kha si lai. Matthai 24 a ngan a hme pakhat in a hme 38 nak chung kha kan duhnak zawn tete kha kan rak rel lai i cuticun tawifiannak te khan chim khawh kha kan rak i zuam lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Olive tlang cungah a ṭhut lioah khan a zultu hna nih khan hi tihin bia an rak hal. Na rat ṭhan lainak ni cu kan chim tuah tiah an ti. Bawipa Jesuh Khrih nih khan zeitik ah dah ka rak rat ṭhan lai hi ti bantuk pawl ka rak ra ṭhan lai, atu caan tlawmpal ah ka kal lai nan ka hmu ti lai lo ti bantuk pawl kha a chim lengmang tikah a zultu pawl kha an khuaruah a har tuk i cu a zultu pawl nih cun hi thil cu zeitik ah dah a si lai? Hi thil pawl hi zeitindah kan hngalhthiam khawh lai ti kha an hal tikah cucu a zultu hna sinah khan hitihin a rak timi cu a si. Hi vialte thil hna hi a tlin dih hnu ah khan nan hngalh te lai ee ti khan a ti hna. Cucaah hi a chimmi vialte hi a tawinak tete khan ralrinnak tete kha a chim. Maw cu vialte cu tlang cungah Olive tlang cungah an ṭhut lio khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak cawnpiakmi hna a si ti kha tuzan caan ah kan chim ta ka duh. Cuti i a zultu pawl nih bia an hal tikah cun atu nai kan relmi kha a si. Hi thil vialte hi lihninhnak, mangṭam, zawtfahnak, harsatnak, vawlei ah thil tampi hmelchunhnak a tlun dih hnu ah khan a si te lai. Sihmanhsehlaw cucu thil vialte hna cu atu i a nung rihmi hna nih hin an ton hrimhrim lai ti. Cu lawng hmanh si loin cu thil ai thawk tikah cun caan a dong cang lai tinak si loin nau nganfah bantukin nau nganfah ai thawk cang ti kha nan hngalh lai ee ti kha a chimh hna. Cucu zeitik ah dah a si lai tiah an hngalh ṭhan tikah hi ni le caan hi ahohmanh an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo i mi fapa zong nih a hngal hlei fawn lo. Hi ni le caan tikcu le caan cu Pa Pathian lawnglawng nih a hngalh ti kha Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah khan a rak chimmi cu a si. Jesuh Khrih nih a leh hna cu hitihin a ti ṭhan, Messiah deu mihlengtu an chuak lai ti. Pakhatnak kan ti lai cu Jesuh nih a lehnak hna cu hi ni le thla tikcu le caan cu vancungmi zong nih hngal lo, cun mi fapa zong nih ka hngal hlei lo. Hi vancung ummi ka pa lawnglawng nih khan a hngalh a ti caah hi raltuknak, mangṭam zawtnak, fahnak, hei ti bantuk sual a karh lai, dawtnak a zor lai ti bantuk pawl a chim dih hna hnu pin lei ah khan chimchiahnak pakhat a chimmi cu Messiah deu an chuak lai ti. Mihlengtu Messiah deu an chuak lai ti. Cucu Matthai 24 a hme pali panga chung khan a ṭial. I ralring u, hohmanh i hlenter hna hlah u. Ka min in mi tampi an hlen hna lai. Messiah ka si an ti lai. Nal profet hlen thiammi thawngṭha chimtu an chuak lai ti kha Jesuh Khrih nih amah a nun lio hrimhrim ah khan a rak dam lio khan a rak chimmi kha kan hmuh. Hi nihin ni ah kan vawlei kan zoh tikah keimah cu Messiah ka si, keimah cu Jesuh Khrih ka si tiah a vakvaimi hi an rak tam tuk cang. Cucu nal profet, hlenthiam profet, Jesuh Khrih min put bakin vawlei ah hin a vakmi tampi kan hmuh cang hna. I kan mah kan Lairam pawng i simi Mizoram zongah 2006 lio ah khan a rak chuak ve kha. Aizawl ah Aizawl khuapi i Salvation biakinn temple timi biakinn ah keimah hi Jesuh Khrih ka si, keimah hi nan ca vailam cungah thi a tho ṭhanmi ka si. Nihin ni ah ka thawngṭha a zum lomi tampi an um caah ka kut le ka ke hrimhrim hi ka lu le ka hnak hrimhrim ka rak in piah hna tiah a rak ti i Aizawl temple ah khan a rak piah i a kut a rak zo i a kut in thi a chuak. A lu in hling luchin in an chimhnak a lu hma te hna kha a langhter. Cun a hnak te hna khan thi an hnak an chunhnak hna kha a langhter i cuticun mizapi hmuh bakin Mizoram tiangah cu bantukin Jesuh Khrih a deu nal prophet kha an rak chuak cang. Sihmanhsehlaw cu a rauh hnu thathum hrawng a rauh hnu ah thawngpang kan theih ṭhanmi cu kha pa kha mit leh thiammi zei kan ti la hnam ṭhawl a thiammi khuachia fimthiamnak a neimi Kawl ti cun a ṭhen lan sia a si ti kha an rak ti ṭhan i mah kalapa mah vaipa kha vairam lei in a rak kaimi si tikah a kal hnu thlani thla thum hnu ah Guwahati sirta a phah khan ka pa kha mi hrokhrawl a si mitleh thiammi a si ti kha Mizoram ah a rak thang bal. 2006 lio khan a rak si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi kha nihin ni ah a nungmi an thi dah hrimhrim ah khan an chuak te lai a rak ti. Amah chan hrimhrim ah khan nal profet kan rak chuak cang. Messiah min put khan a rak chuakmi khan an rak hnawm cang. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ralrinnak a voikhatnak bik ah nan ralrinter ning cu nan i thlenter hna lai lo. Hlenthiam profet an chuak lai i keimah Jesuh Khrih kan si an ti lai. Keimah hi mi damtertu, keimah hi thlacam thiam, keimah hi zawtnak a damtertu tiah an na ti hna lai i an i hlen hna lai e. Mah cah cun ahohmanh kan hlenter hna lo. Ralring tein nan um lai ti kha Jesuh Khrih nih a pakhatnak ah khan a kan cahtakmi a si. I Bible thiamsang pawl hna nih an chimmi cu Jesuh Khrih nih a chimmi mihlen thiam a timi hna, nal prophet an timi hna Jesuh Khrih min in a rak rami Messiah a lem, Messiah a tleu kan timi hna cu hi hna pawl hi an si tiah khan Bible thiamsang pawl hna nih an rak timi cu false prophet tiah an rak ti hna i Joseph Smith timi Mormonism timi a rak chuahpitu pa Joseph Smith hi Messiah a leu cu a si tiah an rak ti. Cun Charles T. Russell an ti an rak ti i hi pa hi Jehovah Witness a rak thawktu nihin ni Jehovah Witness kan timi a rak thawktu Charles T. Russell zong hi Messiah a deu a si tiah Bible thiamsang pawl nih Messiah deu kan ti tikah khan nal prophet ti khan zong khan kan thinlung ah kha van um ko seh law mi hlen hmangmi mi a hlengtu mi zumhnak a tlautertu a pialtertu ti kha an chim duhmi cu si. Mah lawng si loin Mary Baker Eddy timi pa zong kha Christian Science timi vawlei lei fimthiamnak in le Khrihfa pehtlaihter in khet khan thil tampi a rak tuah khotu Mary Baker Eddy timi pa zong kha Christian Science timi a rak chuahpitu zong kha nal prophet Messiah deu cu a si tiah Bible thiam sang pawl hlanlio kan pale pawl nih an rak chimmi cu si. Cu lawng si loin Nihin ni Seventh Day Adventist kan timi hna Sabbath a rak thawktu Ellen G. White zong hi Pathian biatak kha a ping ah kalpimi a hruaitu a si tiah khan an rak ti. Cu lawng si lo, The Papacy timi Daniel cauk chungah hi Jesuh Khrih a rat ṭhan lai nak a voi hnihnak hi part 2 ah ka rak chim te lai i The Papacy Church timi le Greek Western Eastern Greek Church timi kha Rome cozah a rak kuai lio khan an rak i ṭhen i cucu The Papacy Church timi hi Roman Catholic Church hi an rak si. Cu Roman Catholic Church ahcun Papa The Papacy Church timi hi a deu Messiah deu prophet deu cu an si tiah khan zong khan an rak ti. I a donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah a chuakmi AD 500 hrawng ah a chuakmi Muhammad timi Islam biaknak a chuakmi ni nih Muslim kan timi vawleicung ah a ṭhawng bikmi Muslim biaknak a rak chuahpitu pa Muhammad zong hi Messiah a deu a si ti kha Bible thiamsang pawl church history i kan pale nih an timi hna cu a si. Cucaah Johan cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pakhatnak khan Johan nih hitin ca a rak kan ṭial piak. Ka fale hna, thlarau a ngei, ka ngei aa timi paoh kha zum hna hlah u. Pathian sinin a rami a si maw si lo ti kha nan hlathlai hmasa dih hna lai a ti. Johan nih a thi lai te ca a rak ṭial cangmi, ca a rak von kuatmi cakuat a pakhatnak a ngan pali a hme pakhatnak cun zeitin a ti? Ka fale hna, thlarau ka nei a timi paohpaoh kha zum hna hlah u. Cu a neihmi thlarau cu a thur thlarau a si, zei bantuk thlarau dah a si, Pathian sin a rami si maw si lo ti kha fiang tein na hlathlai lai. Zeidah kan hlathlai lai? Cathiang in kan hlathlai lai. Bible in kan hlathlai lai. Bible nih a kan cawnpiak ning a si maw? A chimmi bia hi, a tuahsernak hi, a cawlcangh ning hi, a ṭhut dir ning, a umtu ning vialte hna hi Bible nih a kan cawnpiakmi si maw si lo ti kha nan zoh lai ee a ti. Cucu Johan nih ralrin tuan tein a rak kan pek cang. Cucaah nihin ni ah chim duhmi cu Jesuh Khrih nih ka rat lainak a nainak nikhua ahcun hlenthiam profet Messiah ka min in an chuak lai tiah a rak chimmi vialte kha AD 30 hrawng a rak chimmi vialte kha nihin ni an tling cuahmah cang ti kha pakhatnak ah kan chim ta ka duh. A pahnihnak ah a nolh ṭhanmi cu a tangah khan a hme paruknak le pasarihnak va ti ṭhanmi cu lamhla in siseh lamnai siseh raltuknak thawng a thang lai. Asinain a donghnak a phan cang tinak a si lo. Ramkhat le ramkhat an i do lai, pengkhat le pengkhat an i tu lai. Hi vialte hna hi nau chuak lai nganfah bantuk an si lai, tiah a ti. Cucaah cu hlenthiam profet Messiah deu a chuah lawng si loin raltuknak a chuak lai a ti. Lamhla in siseh, lamnai in siseh, raldohnak thawng, raltuknak thawng kha nan theih lai. Cun ramkhat le ramkhat an i do lai, pengkhat le pengkhat zong kha an i do lai. Cucu vialte hna cu a donghnak a phan cang tinak si loin hi thil vialte hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai i nau nganfah bantukin a chuakmi a si lai ti kha nan hngalh lai ee a ti. Cucaah nihin ni ah kan ram kan vawlei kan zoh tikah hi raltuknak thawngpang hi a thang thluahmah cang. Ka dang ramdang kan zoh rih lai lo. Nihin kan pawngkam, kan hmuh kan tonmi kanmah ram lila zongah hin kan Kawlram chungah, kan Lairam chung zongah ral a tho cang. Kanmah kan Kawl ralkap, Kawl ralhrang lila le kanmah miphun ralkap hna, Kachin, Karen, Sian, Kaya si ko hna seh, Zakhan zong si ko hna seh, kanmah Laimi zong si hna seh, miphun ralkap le ralhrang timi Kawl ralhrang, Kawl ralkap zong nihin ni ah kan khua, kan ram ah an i do cang hna i cu ral cu lamhla lamnai in a ti bantukin lamhla zongah kan rak theihmi raldohnak kha nihin ni ah lamnai tiah kan theih. Pengkhat le pengkhat an i do lai ti kha ramkhat le ramkhat lawng an si ti loin pengkhat le pengkhat, khuakhat le khuakhat zong kha an i do lai ti. Cu raldohnak thawng cu nihin ni ah hin mithmuh kuttong in kan sinah kan hmuh cangmi a si. Mipi ralkap le Kawl ralhrang an i dohnak hi kan zoh tikah nihin ni ah nichiar te kha tarin khan nan rak theih cio, tarin kha kan rak rel dih ko cang le zeitluk in dah thil a can i zei bantuk in dah thil a chuah kan ti si ahcun ram pumpi ah ralhrang nih a sawhsawh in an thahmi hna hi 2006 an si cang ti si nihin ni tiang. Kan ram pumpi chungah ral tuknak si loin ral le ral ai kapmi si loin khua an hrawhnak ah mi an thahmi ngakchia in nu in an tlaihmi hna an thahmi hna hi an dihlak in 2006 an tling cang a ti. I kan Lairam chungah raldohnak ruangah hin ral le ral CDF kan ti ko lai, CDF CNA kan ti ko hna lai. Hi hna a thimi zong si hna seh, anmah a bawmchantu an thahmi hna zong si hna seh, cun an kahmi Thlantlang ah kan pastor pa an kahmi hi ti bantuk pawl zong fonh in kan Lairam chungah hin a thimi hi nizan tiangah new a chuakmi ahcun 182 kha kanmah Laitlang chung hrimhrim ah khan 182 kha an thi cang ee ti kha kan hmuhmi si. Cucu nihin ni ah kan ton cuahmahmi kanmah kan umnak kan pawngkam hrimhrim ah kan tonmi kha a si. Kan Kawlram khuapi chungah hin a dihlak in Kawlram pumpi ah ralhrang ruangah hin khua a kangmi hi khua 60 renglo a si cang i inn hi 6000 renglo a kang cang i chawva neihchiah zeizat dah a dih lai a rawk lai. Leikuang facang vialte an hlawh dih an khang dih. Kudawng chungah rawlruk chungah an chiahmi facang vialte zong an hlawh dih. Cu vialte ral ruangah a si. Kan vawlei hi a ngan a fak tuk cang. Ramdang kan cuanh lo hmanh ah kan Lairam te ah kanmah mi kan umnak te hrimhrim ah hin kan pawng hrimhrim ah hin raltuknak hi kan hmuh cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah takmi bia hi a tling thluahmah ko ti kha van nolh ṭhan ka duh. Cu lawng si lo vawlei cungah hin ramkip nih hriamnam hi phaisa tampi dih in an hman cang. Fimcawnnak, ngandamnak lei nakin raltuknak ding caah ral le ral i kahnak ding caah khan pakhatnak bik an chiah i an chawva an neih chiah tampi ka an hman. Cucu meithal ser cawknak ah, vanlawng cawknak ah, tilawng cawknak ah, motor cawknak, cucu khualtlawnnak, chawleh chawhrawlnak si lo, fimcawnnak ah si lo, ngandamnak ding caah, mizaw caah si lo, i thahnak ding caah, i dohnak ding caah khan an hmanmi cu si. Cucaah cun kan pawng te nizan ti nih kan theihmi Ukraine le Russia kong kan zoh tik zongah hin nihin ni ah Ukraine le Russia hi a kah bak in a kap i thawngpang kan theih. Kha nizan ti ni an marum bik pa zong a ihnak khan chungah inn chung bak ah thi a ih lio ah zan ah inn ah an kah tikah an nu pa te Ukraine marum bik an thi cang ti kha kan theih kha. Cu lawng si rih loin nihin ni ah Taruk le India zong hi ramri ah an buai peng. Ramri an buai peng i an kah lo lawng kha si. Anmah le anmah hna hi an an vua, an thong, an tlai, an nam. Cu tluk cun India le Taluk hi ramri ah an buai ve. Cu lio ahcun Israel a pawngkam ah hin an buai tuk ve i Arab sawngbawi men ngai kan timi ram sarih nih hin Israel hi an ngiar peng i vawlei thawk kan ti ko lai. Nihin ni tiang daihnak um lo. An buai peng. Cucu ni nikhat ah an tho lai, an kap te lai ti kha theih khawh a si. Cu ahcun nihin ni ah ram pakhat nih raldohnak ah ral pakhat nih voikhat bomb an puahmi kanmah kan Kawl ralkap zong si ko seh, Russia nih Ukraine a dohnak zong seh, voikhat bomb a puahmi lawng chia kan ti lai cu ti bomb nganpi khi a hme bik te hmanh khi dollar thong 60 man a si ti si kha. Bomb pakhat an thlahmi man hi dollar thong 60 man a si. Nuclear bomb an sermi, atom bomb an sermi vialte hna khi zeicat dah million in, trillion in, billion in a dihmi tangka cu vialte cu raltuknak an vanlawng ṭhaṭha an ser, helicopter ṭhaṭha an ser, raldohnak ah an hman. Cu vialte hna cu ei le din caah a si lo, chawlava caah a si lo, zeidang zeidang ah an hmang lo. Raltuknak lawng te ah khan an hmanmi kha a si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih Jesuh Khrih nih ka rat lainak kong tiah a chimmi kha a tling thluahmah cang. US zong hi vawlei cungah hin a rum cem, a ṭhawng cem bikmi a si ko kan ti nain hriamnam lawng te hin a buai peng ve. Meithal ah, vanlawng ah, ṭheng ah, dinbaw ah, titang ah a pilmi ah ti bantuk pawl khan a ti peng i kha bantuk lawng te khan a thinlung an ve i ni ni tiang a buai peng. Cu bantuk thong ni le 11 lio ah World Trade Center a rak hrawktu Bin Laden a changtu pa, Bin Laden cu an rak thah cang kha mu. Cu Bin Laden a changtu pa Ayman timi Azawahiri timi pa kha nizan August nihin August le 2 ah khan an thah khawh. Kha thong ni le 11 ah World Trade Center a rak pah tu lio i an thawng song Bin Laden a changtu pa kha an kawl peng, an tum peng, an tum peng tikah cun nihin ah khan kha pa zong khan thah khawh. Chim duhmi cu zeitluk in dah vawlei ah hin American pi zong nih hin hriamnam le ralkap le raldohnak lei khan USA a pek i pakhat hna a cawlcangh timi kha nihin ni hrimhrim zongah khan thawng kan theihmi, news kan hmuhmi nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun kan vawlei ah hin daihnak um ti lo, ral lawng te a chuak cang. Cucaah ral nih a chuahpimi cu a pakhatnak bik ah mangṭam a si. Cucu Jesuh Khrih zong nih khan mangṭam a tlung lai, vawlei mangṭam a tlung lai, ei le din a har lai, zawtnak fahnak a chuak lai, ṭihnung phun zakip a chuak lai ti khan a rak tinak kha a si. Cucu Matthai a ngan 24 a hme 17nak ah zeitin dah ti? Raldohnak a chuak lai caah khan vawleicung khuaza ram kip ah khan mangṭam a tlung lai a ti. Nihin kum vawleipi hi zoh hmanh thil man a kai khawh ning ei le din a har chin lengmang mangṭam hmun kip ah a tlung cang. Kan umnak cio ah kan khua kan ram cio ah hmun lam ah Russia nih Ukraine a van kah tikah zinan lam vialte a pit dih cang le zinan datsi um ti lo cang ahcun thil phurh man vialte a kai dih cang. Thil phurh man a kai lawng si loin amah cinthlak le ei le din vialte zong kha thil man an kai dih tikah nihin ni ah mi tampi hna ei awk din awk nei loin vawlei ah khua a sami tampi an um. Ral a thawh cang caah cun rawl cu a har chin lengmang i nizan nihin kan nunning hi ai dang chin lengmang mi hi aho paoh nih mit tong in kan hmuh mi si. Zing le zan in thil man a kai. Nizan ti ni kha July thla ni 31 ni ah khan mu Ukraine mirum bik pa zong kha an thahmi pa kha vawleicung khuaza ram kip ah changvut timi cung an timi anmah lei nitlak lei ram nih an eimi kannih nichuah lei le Asia nih facang kan ei i annih nitlak lei Europe lei nih kha cun cu changvut timi khan ei an ei. Cu changvut vialte Ukraine ram chuakmi vialte a tlaitu vawleicung khuaza ram kip ah kan ti ko lai tawinak cu nitlak lei ram vialte a kuatu pa a rum taktakmi pa zong kha nizan ti ni tiah khan Russia ralkap nih an thah i an nupa bak in an innchung lila an thi. Cucaah nihin ni ah kan ram ah mangṭam a tlung cang, harsatnak a tlung cang, ei le din hnipuan ngei loin mangṭampi cu vawlei ah khuaza kip ah ralzaam a ummi kan tampi. Nihin ah kan khua kan ram zongah hin ei le din hnipuan fanh ngei loin kan rammi lila, kan khualimi lila, kan thisen tlai u le nau lila hna hi khua chungah khua a sami an um bantukin ramlak ah a zami, ralṭih ruangah a zammi, mangṭam a tuarmi tampi an um. Cucaah cun nihin ni ah lamhlapi Africa ram te hna, Ethiopia ram te hna, Ukraine te hna, hei cuanh a hau lo, Indonesia, Vietnam cuanh a hau lo. Kanmah kan ram ciacia, kan Lairam ciacia, zeitluk in dah ei le din a har i, zeitluk in dah u le nau hawi le kom mi tampi tilo le rawl lo in ramlak ah ruah sur lakah muka tangah thingkung tangah khua a sami tampi an um. Khua hi ruah ngiarmar ahcun nihin ni ah nangmah le keimah buhkhim tein kan ei, mehthaw te kan ei, inn daidang te kan ṭhu, innchungkhur khar te kan um. I man i Pathian dawtnak kan ruah lo i Pathian a ṭhatnak kan teh lo i Pathian sinah lawmhnak bia kan chim thiam lo i Bawipa thangṭhat kan neih lo si ahcun cu mangṭam cu raltuknak cu nihin thaizing ah na umnak vawlei na khuasaknak inn le lo na khua na ram cia tiah khan a tlung kho ve mi a si. Cucaah rawl kan ei tik zongah hin kan ei bangmi muṭhing te hna hi hlonh sawhsawh ding a si. Rawl te hna hi ngenh cakhong in thlet cakhong ding a si. Rawl na ei khawh lo tikah buhṭhing na ngenhmi kha na thlet sual i na hlonh sual a si ahcun hi buhṭhing buhtlang khat hi ei awk nei loin nikhat chungah hi buhtlang khat te ei lo hi vawlei cungah million in ta an um ti hi na thinlung tein ruat law hi Bawipa na ka pekmi thluachuahnak ti le rawl a si. Hi Bawipa sin ka hmuhmi thluachuahnak ti le rawl a si ti kha ruat law cucaah cun na buh na chumhmi na kheng chung a phan cangmi ti le rawl te kha tlawttlau lo ding tein hlonh lo ding tein vaivuan lo ding tein ei le din khawh i zuam law cuticun Bawipa sinah lawmhnak pe chim law Bawipa thangṭhat ding ni hi nihin ni ah nangmah le keimah kan caan a si cang. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak cu zeirel lo kan um ahcun nihin ni ah kan u kan nau tampi Bawipa nih amah muisam keng in a ser ve komi hna Bawipa nih amah thangṭhat ding le bia nih a ser ko hna sihmanhsehlaw cu Pathian dawtnak a nung Pathian cu a bia lomi a nung Pathian cu a hngal lomi tampi Ethiopia ram ah Africa ram ah harsa tong in hmanthlak chung kan hmuh hna bantukin ti lo le rawl lo an um tikah an vitamin a chambau an ruhkhua an taksa vialte an dam cu lawng si lo kan pawngkam lila kan chim poi kha ei awk din awk nei loin tuire ba a eimi tampi um ratuai lo ai rimi tampi um ramlak ah thingkung tangah lungkua thingkua riakmi kan miphun lila kan ram lila tampi um cucaah cun nihin ni ah hin kan hmuhmi thluachuahnak ei le din ti le rawl kan hmuhmi thluachuahnak hna zong hi mihar ca za zong siseh kan ralkap hna ca zong siseh kan innpa kan chakthlang ca zong siseh kan hoih hna dingmi le kan pekchanh dingmi hna tiang hi Bawipa thluachuah rel kan thiam khawh nak ding ca zong van chim ta ka duh. Cu vialte cu Khrih nih a rak chim cangmi, Khrih nih a rak kan ralrin a rak kan pek cangmi chuah khan ai tel timi a si. Cucaah tuhin ni ah hin ei le din awk nei hmanh nei loin hmanthlak chungah kan hmuh bantuk khin buh te hmanh ei loin fanghang te lawng a dingmi hna hi atu ah Afghanistan te hna an tam. Ethiopia zong an tam tuk. Africa zong an tam tuk. Facang mui hmu lomi, changvut mui hmu lomi, sa le meh mui hmu lomi, ram hring le ram hnah le tiah eimi tampi an um. Buh kawng khat te kha chungkhar pakua pahra nih an chung. Kan hnu lei zongah an chim kha Mizoram ah chungkhat na rawl chum ding an nei lo le an innpa nih facang kg khat pi khat an coih hna i anmah he cun an dihlak cun aiza ding an si lo caah an fale lawng an pek hna i anmah nupa cu rawl ul in thla an cam tiah Facebook zongah kan rak rel cang kha. Cucu kan pawng kan kam ah kan inn kan kam ah a si. Cu lak lai ahcun nangmah le keimah nih Pathian sinin kan hmuhmi thluachuahnak relzia kan thiam lo i kan buh ṭhing ah kheng khat pin ah kan hlonh. Kan buh ṭhing ah bia khat pin ah kan ngan le kan hlonh. Hi bantuk te hna zong hi Pathian dawtnak kan theih lo pakhat a si ve. Pathian dawtnak kan theih lo si loin Pathian thluachuah kan rel thiam lo pakhat a si ve. Cucaah cun kan i ralrin zong a hau i kan ei kan dinmi, kan hmuhmi, kan kan neihmi kan thilpuan, kan hman cuahmahmi chawva, kan neihmi thilri vialte hna kan hmuh tikah hin kan pawngkam kan amah zei bantuk mi harsa dah an um i ngakṭah sifak santlai lo nuhmei pahmei hna le ei awk din awk nei lo vawlei ah hin a million a thong a tam in an um ko timi hi kan thinlung nih hngal seh law kan ti khawh tawk te kan ti khawh tawk te rianṭuan caan zong hi ne nih han caan ṭha bik Bawipa nih a kan serpiakmi caan a si ko ti zong kha van chap chih ka duhmi si. Kha mangṭam a tlun cang ahcun ral a thawh cang ahcun minung vialte kha an vitamin a chambau dih cang i nunnak ah thisen a tlamtling ti lo. Thazaang a tlamtlin lo tikah zawtnak phun cakip a chuak i AIDS zawtnak kan rak timi hna zong kha sualnak ruangah a rak chuakmi zong a si ko nain kha thil vialte hna zong kha zawtnak kha ka van chim duh. AIDS zawtnak zong in nihin ni ah vawlei cungah minung zeizat dah an rak thi? Minung vawlei cungah minung zeizat nih dah an rak tuar i zeitluk in dah vawlei cung ving vialte kha a rak din hna i vawlei pi a rak din kha AIDS zawtnak nih khan. Cucu vawlei pumpi lawng si lo kha. Nihin ni ah kan khua kan ram hrimhrim ah kanmah kan unau chung lila in kanmah chungkhar chung lila in kanmah hawikom chung lila in AIDS bak in a thimi tampi kan um ve cang hi. AIDS aa aa thlop cuahmah mi tampi kan um hi. Cu zawtnak nih a kaimi tampi kan um hi. Cu lawng si lo u le nau hna, nizan ti ni tiah zeidah a chuak? Covid a chuak. Kan thi dih deng. Vawlei cungah minung zeizat dah Covid in an thi? Cu Covid lawng si rih lo. Kha zawtnak phun zakip a karh ciammam i nihin ni ah minung nih zawtnak kan tuar lawng si ti lo. Minung nih fahnak kan tuar lawng si lo. Minung nih kan zawt lawng si loin kan saṭhil, kan arva, kan zuat vok le caw le rang le sia tiang tiang in zawtnak an tuar cang. Fahnak an tuar cang. A tlung bal lomi vok pulrai a tlung, a tlung bal lomi ar pulrai a tlung, a tlung bal lomi caw zawtnak a tlung, sia zawtnak a tlung, rang zawtnak a tlung. Hi vialte hna zong hi Pathian nih Jesuh Khrih nih a rak chim ciami vialte kha a tlintermi kha a si ko. Cucaah cun tuzaan caan zongah a thar tein kan van tuah ṭhan ding kha duh ngaingaimi si. Cu zawtnak hi vawlei cungah a karh chin lengmang bantukin cu AIDS zawtnak lawng si loin nihin ni ah a lar ngaimi cu monkeypox an ti i cu COVID zawtnak a van thiang pah kan van ti i COVID zawtnak a thian thlu hlan lila ah khan monkeypox timi zawtnak kha a chuak. Cu monkeypox timi zawtnak kha ṭih a nun tuk ning cu hmanthlak khi zoh u law. Khi ti khin minung taksa a bo, an ṭi a hal, an tak a lin, an khu an khuh, mah te khan van um i an taksa hmaan a chuak i an phar dih, an hnai a khuar, an cat lo. Cu zawtnak cu fawi le bai a dam kho ti lo. Nihin ni ah ram 70 le ram nga a karh cang. Nihin ni ah ram 70 le ram nga a karh cang. Cu zawtnak cu COVID a van dai deuh rua kan van ti ah khan cu zawtnak a van chuak. Sihmanhsehlaw nihin ni ah COVID zawtnak zong hi a dih kho taktak rih lo. COVID zawtnak zong hi a thiang kho taktak rih lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zawtnak phun cikip a chuak lai. Mangṭam a tlung lai, ral a tho lai, a timi vialte hna hi nihin ni ah hin pakhat hnu pakhat in an tling thluahmah i nihin ni ah kan hna lawng nih kan rak theih tawnmi kha nangmah le keimah zong nih kan umnak vawlei, kan ṭhut kan dirnak, kan inn kan lo, kan khua kan ram hrimhrim ah hin kan hna theih lawng si loin kan mit in kan hmuhmi zawtnak, ṭih a nungmi, a fak tukmi zawtnak hi nihin ni ah kan ton cuahmahmi hna hi Bawipa Jesuh Khrih nih a rat lainak ah nau nganfah a tuar lio bantukin cucu thil vialte hna cu nan hmuh te lai ti kha a rak kan chimh cangmi a si. Cu lawng si lo, minung cungah a tlungmi lawng si loin li ai hnin lai a ti. Li ai hnin lai, ruahpi a sur lai, ti a lian lai, mim a cim lai ti kha a si. Cucu Biathlam a ngan 24 a mei pasarih hna cu khuaza ram kip ah lihnin thawng kha nan theih lai i a ti. Vawlei cung mifim hna le nihin ni ah kan vawlei a tuaktan cuahmahmi scientist kan ti lai cu te. Scientist pawl hna, mah cun eschatology pawl te hna, mah cun astrology te hna, ki NASA kan ti lai. Vawlei cung thil sermi vialte hna le vawlei kong a tuaktanmi pawl hna nih an chim tikah hin kum khat ah voi thong ruk kum khat ah voi thong ruk khi li ai hnin cang ti nihin ni ah hin ara 20 century hnu ah cun mu kum thong hnih hnu ah kan ti lai kum thong hnih hnu ah hin kum khat ah voi thong ruk khi li ai hnin cang ti i a fah le din lawng kha si ti a fak mi cu a va fak ngai ko na tin a fak setsai lo mi le dit nak in vawlei ah hin kum khat ah voi thong ruk hrawng a tlung cang tiah mi nih vawlei lei a dothlat mi vawlei lei kong a cawngmi hna le arfi kong a cawngmi hna le vawlei thil ser Pathian nih a sermi thilri hngalh ai zuammi hna nih scientist pawl hna nih an chimmi cu cucu fiang tein kan hmuh kha nizan ti ni ah Philippine ram ah zei thawng dah kan theih lihnin thawng kan theih i an pawngkam ah zeitluk in dah a rawh zeitluk in dah inn le lo a cimh dih an khua nitlak lei ram vialte khualipi vialte an inn le an lo an motor car an chiah lawng si loin minung tiang an thi i harsa ni ni tiang an thlopbul cuahmah lio a si. Mah hlan deuh tiah kan pawngkam ti a cangmi kha kan theih si lo maw? Nepal ram ah thong hnih le hlei nga lio khan a rak i hninmi li kha Nepal pumpi a rak chil dih hna i minung tam tuk an rak thi i pawngkam khuami vialte hna le rammi vialte hna nih an rak zuan khawh ti hna kha Indonesia ah Japan ram ah kan theih kha tsunami e kan ti kanmah ram lila zong ah nakite kan ti kha vawlei cung pumpi lam hlapi ah a si ti lo lam nai te ah kan umnak ah thawngpang chia kan theih lawng si lo a ton bang in kan ton Nakis a han lio zong khan kha Kawlram chungah minung zeizat dah an rak thi tsunami ah khan minung zeizat dah an rak thi thong ni le hlei nga khan kan Laitlang zong kha lihninh ruangah kan Halkha khuapi a rak cim i Halkha khua harsatnak tampi kan rak tong i kha vialte hna zong kha mifim thiammi hna vawlei lei zoh thiammi hna le tah thiammi hna nih an rak chimmi kha zei dah si li ai hnin ruangah khan vawlei kha a dang lei li a rak hnin ruang khan vawlei kha a kak i kha ruang mi an chim i kha te kan Hakha zong sung kan tlang le puicim kan rak tonnak kha li hnin ruang si ti kha an rak ti kha April thla ni 25 thong le hlei nga Nepal lio zong kha tu ka rak chim cang kha Nepal khua vialte a khua lawng sun a ram dihlak in an rak temtuar dih i Nepal nih an rak tuar Japan nih an tuar kan pawngkam lawng tiah Vietnam nih an tuar mah cun Indonesia nih an tuar i kanmah ram cia cia zong nih khan kan rak tuar kha 2008 Kawlram chungah market a rak tlun lio khan a khua bak in Iraq caan ah khin khua 30 le khua sarih an tlau khua 30 le khua sarih kha a rawh dih ni na khua 30 le khua sarih kha um ti lo minung hi thong 80 an tlau tiah an ti i an thi tiah an ruah i a thimi a tlaumi hi an dihlak in million ting reng lo cun ting zeizat dah si lai ti kan kal kho lo an ti hihi nakit a hannak Iraq tan ah hin keimah zong mission rian ka ṭuannak a si cuka ah Haiti cu na ka va phan ve i Bukale le Aleppo tai cu a khur taktak cu ka va phan lo i a miu ne cu ka va phan i Mapu to miu ne te hna ka va phan dih ma cun Haiti cun tiang hin ka va phan ve i cuka a nungmi nih an ka chimmi cu mah nakis lio ah khan a himmi cu kan him ko ee a thimi pawl na hnih na thum ah khan hika kan mit hmuhmi kan leikuang le khi ka i tava kam vialte khin nga khiangthong i kan hngah i khiangpi khengpi chungah ti kan van thlet i nga kan buk bantuk bak khin mi ruak le caw ruak le na ruak khi a vuan bak in a vuan i an ti a zoh zong kan zoh ngam lo an ti ahote dong ahote chungkhar zong kan thei lo cu tluk cun hmanthlak in kan va hmuh an ka ti kan mitthlam ah cuang tiva kan kal ngahring kan dawi sio kan thla nga kan tlaihmi te bawm ah ka per bawm ah kan chia inn ah kan tlung le kheng kur ah ti kan thlet le kan bungh mah khin nga khi kheng ah khin ti lakah ai vuanmi an um a pilmi an um khi bantuk bak khin khi rilipi chungah khin khi tivapi chungah khin khi ka vialte chungah khin ti na khuh dih le mi ruak le caw ruak le na ruak sia na ruak hi an vuan dih a pil dihmi an um i cher cawk le fim cawk zong si lo ee. tiah an ti. Cu tluk cun 2008 ah kanmah kan Kawlram hrimhrim zongah khan cu Nakit timi letitnak cu kan rak tuar i harsatnak nihin ni tiang a kiang kho lo. 2015 Kawlram tilian Hakha vawlei a sikmi hna zong kha lihnin ruang a si ti kha kan rak theih cang kha. Hakha a rawkmi hmanthlak kha tampi ka chia na te khan a kawlnak kan thei ti lo, kan hmu kho ti lo caah a si. Cuacun hin kan vawlei kan zoh tikah hin zohkhentu pawl hna le vawlei lei a dothlat cuahmah mi hna le vawlei lei sining a tawlreltu vialte hna nih hin vawlei hi hnangamnak um ti lo. Vawlei hi a ṭhatnak pakhat hmanh um ti lo. Vawlei hi a damnak um ti lo ee. A rawk lei lawng te a panh cang ti kha an chimmi cu si ko. Zeitindah ti a chim ṭhanmi cu rawinak, huatnak a chuak lai i dawtnak kha a zor lai. Dawtnak kha a dai lai ti. Minung le minung kan i dawtnak, nu le fa i dawtnak, pa le fa i dawtnak, u le nau i dawtnak, nu le va i dawtnak, chungkhat i dawtnak, Khrihfa le Khrihfa i dawtnak, bu khat le bu khat i dawtnak kha an zor thluahmah lai i an dai thluahmah lai i pakhat le pakhat i huatnak, i rawinak, i hnahchuahnak kha a tlung lai e, a chuak lai e, tiah a ti. Matthai ngan 24 a hme pakua 13 chungah khan zeitindah a ti? Keimah ruangah mi nih an in huat hna lai. Mi tampi nih zumhnak kha an kaltak lai i pakhat le pakhat an in awrawi lai i an i hua lai. Kha keimah ruangah mi tampi nih an in huat hna lai. Mi tampi nih cun zumhnak kha an kaltak lai i pakhat le pakhat kha an i rawi lai i an i hua lai. Cucu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah kan pawngkam i zoh tuah hna usih. Nekneihnak hnahchuahnak zeitluk in dah a tam? Zeitluk in dah kongceihnak a tam? Annih nu, annih pa cu, annih Khrihfabu cu, annih chung cu, annih khua cu, anih cu, anih pa cu tiah pakhat le pakhat he te kan i ngiar hna. He te kan i soichiat hna. Kan ṭhatnak pakhat hmanh kan hmu kho ti lo. Kan chiatnak lawng te kan hmu. Mi pakhat khat nih tlamtlin lonak sualnak tuah sual si lo. An thei sual lai lo tiah kan pawngkam vialte ah kan thanh dih hna. Kan ka kan chim le kan hmur kan chim le kan mit kan hmuh le kan kut kan tongh lawng kan kan lungtling hna lo le Facebook ah thlam thlam lan ha kan put vawlei cung pumpi theih ding in he kan pho kan sa. Hi vialte hna hi Jesuh nih a chim chungmi lawngte rak a si. Cucaah kha bantuk mi kong a ceihmi, mi thang a chiatmi, nek a neimi hna a chuakmi, mi kong ceih le mi ngiar le mi soisel le mi dohda lawng tein nihin ni ah caan a hmangmi hna le a nunnak a hmangmi hna zong khi va mawhchiat tuk ding an si ti lo. Zeiruangah Jesuh Khrih nih a chim ciami chungah na telmi an si. An va duh tuk ve lem lai lo duh khi mi kong ceihnak kan duh tuk ve theng lai lo cu, mi thangchiatnak zong kan duh tuk theng ve lai lo cu, mi va soisel peng le mi va do peng le mi cung mi va cungah va kai peng le nek nei hna chuahnak va neih peng zong khi a zei maw caan ah cun anmah le anmah zong khi zei kan ti lai, an sip pah ko lai cu, an an duh theng lai lo cu. Sihmanhsehlaw Bible a um cangmi a si. An um te lai ti, a chuak te lai ti. Cucaah cun khi hna pawl zong khi mawhchiat ding an si lo i thla cam piak ding tu an si. Pathian sin tu ah thla cam piak ding an si. Cucaah cun zeitin dah ti, nan an hua lai, an do lai, zumhnak kha an kaltak lai i a ti kha, zumhnak kha an kaltak lai ti. Pathian zumhnak kha an kaltak cang ahcun, Pathian dawtnak chungah an um ti lo cang ahcun, vawlei cung taksa, van kar le vawlei kar ah a ummi khuachia thlarau, Paul nih Efesa ngan pahnih chungah chimmi van kar le vawlei kar a ummi thlarau nih nannih kan uk hna caah thlarau lei thimi nan si a rak ti bantuk khan a thlarau lei ah an thih cang caah hrin ṭhannak nun, lawmhnak nun an neih lo cang caah an taksa duhnak, an taksa nunnak, diriamnak lawng kha an kawl cang caah khan cu zumhnak an kaltak cang caah anmah duh poah an tlonlen tikah cun mi kong ceih, mi thangchiat, mi va doh, mi va ral, mi va ngiar, mi va soisel, mi va hnahchuah kha an rian cu si ko. Cucu Bible nih a rak chim cangmi a si. Nal profet an chuak lai, tampi kha an hlen hna lai ti. Zumhnak kha an kaltak cang lai caah khan nal profet kha an chuak lai. Cu nal profet nih cun mi tampi kha an hlen hna lai. Tun deuh ka chim cangmi Messiah deu timi le nal profet hi tampi ai thleidangmi um lo. Galati cakuat chungah fiang tein a chim cang kha. Thawngṭha deu a ti. Kanmah nih kan in chimhmi hna thawngṭha Pathian nih a caan thengte a Fapa cu a pek timi thawngṭha, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, kan in chimhmi hna thawngṭha, vawlei misual mi vialte hna khamh ding ah khan Pa duh ning in amah tein a nunnak ai pe tiah Jesuh Khrih nih a thihnak le a thawhṭhannak kongah misual mi hna khamh kan sinak le vawlei mi vialte ca nunnak a peknak kong kha Paul nih fiang tein thawngṭha a rak kan chimh. Cu nak in thawngṭha dang um ti lo a ti. Sihmanhsehlaw mi tampi nih cun mah kha thawngṭha kha an manh lai i thawngṭha deu kha an chim lai i feeling in emotion in pumsa duhnak in Pathian duhnak le Bible cawnpiak ning kha kaltak in Pathian cawnpiaknak le Bible ning in si loin minung duh zong in bia an chim lai, minung duh zong in an kut an ke an zo lai, minung duh zong in an aw an chuah lai, minung duh zong in minung duhning zulh in caan kha an hmang lai i Khrihfa nu le sining hna kha kaltak in cu minung pumsa duhnak in an kal lai ee a ti. Cu caah kha vialte zong kha nan ralring hna lai. Kha bantuk thawngṭha deuh a chimmi hna cu kanmah kan si zongah vancungmi an si zongah khan hell ram ah tla ko hna seh ti tiang Paul nih cun a rak ti. U le nau hna, nihin kan Khrihfabu zoh tuah hna usih. Nihin ni ah Pathian kan thangṭhatnak zoh tuah hna usih. Nihin ni ah Pathian kan biaknak zoh tuah hna usih. Zeitindah Pathian kan biak? Zeitindah Pathian kan thangṭhat? Kan thangṭhat. Pathian duhning maw pakhatnak kan chiah? Kanmah duhning dah kan cawlcangh? Kanmah serem ning in dah Pathian hi kan biak? Bible cawnpiak ning maw ka kan hlan? Mi nih thu an puanmi, mi nih an chimmi kan ngaihmi, mi nih bia an phuanmi, mi nih program an suaimi ning in dah kan kal ti zong hi tu caan ah hin i check caan a za cang. Hi vialte hna Bible ca um cangmi si. Ṭhatlonak kha a karh lai caah khan mi tampi cu dawtnak kha a zor lai kha. Ṭhatlonak kha karh chin lengmang cang lai. Pakhat le pakhat karlak ah dawtnak a zor lai. U le nau karlak zong ah dawtnak a zor lai. Pa le fa karlak zong ah dawtnak a zor lai. Cucaah cun hi ka chim cang bantukin hi na profet hna paruk, hi mihleng mi hna paruk, Joseph Smith te pawl, Charles Russell te pawl, Mary Becky an te pawl, Muhammad te pawl, The Papacy Khrihfabu te pawl, Ellen G. White ti bantuk pawl, mi Khrihfa mi hna nih cult cawnpiaknak tiah ti a tlaumi cawnpiaknak an timi hna lawng si loin nihin ni ah kan ram ah tam tuk an cang cang. Cucaah hi hna cawnpiaknak hi vawlei cung lawng ah hin si ti loin kan ram le kan miphun lak zong a karh tuk cang caah hin Bible ning cawnpiaknak ah si ti loin Bible lengah Thiang Thlarau rianṭuannak a um kho hei ti in cu a phunphun in mi kha an hlen hna lai, mi kha an tuaiter hna lai, khuaruahhar thil tampi an tuahpiak hna lai ti. Khuaruahhar thil kan tuah lai. A lo tuk ṭungmi a si lomi khuaruahhar thil kan tuah lai. Cucaah biacah pakhat kan duhmi hna cu Satan khuachia cu na zumh deuhdeuh paoh le na ṭih deuhdeuh paoh ahcun khuaruahhar thil an tuahpiak lengmang lai. A a tuahmi kha thlarau si ko lai. A chimmi thlarau si ko lai. A kan ti to ning le a cawlcangh ning le a kan thluk ning le a kan thlacamh ning le a aw chuah le a cawlcangh lo tu ning zoh tikah hin thlarau cu si ko lai. Cucu Pathian thlarau si le si lo kan hngal ṭung lo le kan cungah chiatserhnak maw khat kha cu a tlung sual lai tiah na ṭih na phan i cu cu khuaruahhar thil lianngan kha na zoh peng i na zei kan ti lai, na ṭih i na duh i na cohlan a si ahcun cu khuachia nih cun mah nak le in a liannganmi, mah nak ngan deuh i khuaruahhar a simi thil kha an tuahpiak peng lai. Na zumh deuhdeuh lai, na ṭih deuhdeuh lai, khuaruahhar thil kha a si lomi kha a tuah deuhdeuh lai. Nangmah zong na khan Pathian thlarau na ruah lai. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau cu kha bantuk a cawlcang lo. Thlarau hi minung nih duh pawl rian fel khawhmi zong si lo. Thaw bantuk nain midang cungah phu tiah hei chem bantukin thlarau kha thlarau nih an tongh ti bantuk thlarau hi electric power bantuk mi a leih in mi a thirter in mi a hnukdoktu zong a si lo. Cucaah cun khuachia thlarau kha na ṭih deuhdeuh poah cun na cungah khuaruahhar khan tuahpiak deuhdeuh lai. Cucu khuaruahhar ding um lo, khuachia a zia a za kha si ko. Nan pa khuachia thamtham cu a met tein pei a sining tiah pei milihchim mi hrokhrol a si ko cu tiah Johan nih khan Johan a ngan 14 cungah khan Jesuh Khrih nih Johan chungah rak kan chim cang kha. Cucaah cun hin ni ah khuachia thlennak, thlarau thur thlennak le nal profet cawnpiaknak hna hi nihin ni ah kan ralrin a hau. Kan Khrihfabu chungah a tam tuk cang kha. Kan Khrihfabu chungah a lut luahmah cang kha. Kan Khrihfabu chungah kan mithmuh kan kuttong a um cang kha. Minung zong ṭih ti loin, Pathian zong zah ti loin, duh paoh i hruk i aih te hna in biakinn chungah Pathian a thangṭhatmi kan tampi hi ṭha tein i tuak tuah hna usih. A nungmi Pathian zong hi kan ṭih kan zah ti lo hi. Kan Khrihfa upa, kan pastor, kan mino upa, kan nu upa, Khrihfabu ai pummi zong ṭihzah ti lo in biakinn chungah mah zalonnak paoh a si in mah duhning paoh in a cawl a cangmi, ai hlok ai saimi, bia a chimmi, ai tengtelemi, Bible ning loin Pathian ṭihzahnak tel ti loin mah nih ruahning, mah nih phuahcopmi, mah duhning kalmi minung nih duhnak le minung nih uarnak le minung nih duhnak phun in mi feeling emotion in a kalmi Pathian a biami Pathian a thangṭhatmi Khrihfabu nihin ni ah kan ram ah tam tuk cang. Cucaah cun ṭha tein na lam tu hna usih. Biakinn khi a thiangmi a si lo nain a thiangmi Pathian, a nungmi Pathian, a liannganmi Pathian biaknak ah kan hmanmi a si caah cucu biakinn thiang tiah kan tinak cu a inn khi a thiang lo, a pulpit khi a thiang lo, a ṭhutdan khi a thiang lo. Khi vialte khi an thiang kan tinak si lo. A nungmi Pathian, vancung khua ummi, a lianngan tukmi Pathian kan biaknak hmun a si caah a thiang kan timi si. Cucaah cun ṭihzah a hau, upat a hau. Inn lak ah dawr kan kalnak bantuk menmen si lo. Nu paṭhi puai kan zawh bantuk menmen sawsawh si lo. Rawl khuan kan kalnak sawsawh men bantuk si lo. Dawr ah kan vahvaihnak sawsawh si lo. Lam kan lennak sawsawh bantukin a si lo. Biakinn ah cun Pathian na ṭihzah in upat bantukin na pawngkam ah Pathian a rak thangṭhatmi, a nungmi, a thiangmi, a ṭhawngmi Pathian a rak biami hna zong kha na ṭihzah hna ding, na upat hna ding a si. Cucaah cun nangmah kha phit tulu in kawl holh si cun phit tulu in ningcang loin nangmah serem paoh cun zei angki ka hruk zongah zei bawngbi ka hruk zongah pulput cungah ka dat phoi long ka kai zongah ka phoi zongah jim bawngbi ka hruk zongah hruk lo zongah sapuaset ka hruk zongah hruk lo zongah tiah nangmah seremnak sawsawh kan bia chim hna. Nangmah seremnak sawsawh khan i hruk ei hlah. Na pawngkam mi zong hi zah hna law a nung Pathian zong kha ṭihzah. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ni ah kan vawlei ah kan Khrihfabu ah kha vialte kha a lut cuahmah cang. Hihi chimchung bia tling cang u le nau hna. Cucaah cuti ka ti tikah khan ah pumhnak si zongah ai khat ko cu ta Pathian tham cu zinbawk mi zong a thleidang lo. Pathian tham cu angki zong a thleidang lo. Sut le necktie zong a thleidang ṭhan lo. Kedan zong a thleidang lo. Thianglawr tik lo bang cu tak lawng pe kan kai te ko lai cu tiah na hmur na ka hna in maw nal tuk in chim sual lai cu mu kha kha anga a tha ai dawh lo. Pathian thangṭhatnak man a si. A inn kha a thiang lo, a ṭhutdan kha a thiang lo zongah a thiangmi Pathian, a nungmi Pathian kan thangṭhatnak hmun a si caah nangmah zalonnak si loin Bawipa duh ning a si maw? Pathian bia ah kan cawnpiakmi si maw? Mithiang mi hna, zumtu hna ṭhutdir cawlcangh ning a si maw ti zong kha nangmah te khan naa theih ning kha tuzan caan zong khin thazaang tampi pek i ruahnak zong kan cheuh duhmi si. Cucaah Pathian biaknak nen ah khin caw a pholmi i dawi bantuk te hna i dawi hna khi naikhalam saṭal bantuk te hna in turkhawng in cawlcang in um te hna zong khi ai dawhmi a si lo tiah Khrihfa nun he cun aa ralchan ngaimi a si. Kolosa a ngan pathum chungah kan hmuh kha Khrihfa nun cu zei thil nan tuah poah ah khan Jesuh min in siseh law Pathian sunparnak si cu Pathian rian kan ṭuan ti nan na ruat lai ti cu. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian kan biaknak ah Pathian kan thangṭhatnak ah lenglei mi hna nih taksa mi hna nih an duh paoh an tlon an len i an cawl an cangh ning i an va an vaih ning an ṭhut an dir ning bantukin biakinn chung khan va luhpi ding a si lo. Cu biakinn chungah cun Bawipa ṭihzahnak le hmaizahnak te Bawipa kan thangṭhat ding a si. Cu ruah cun pei Korin khua Khrihfabu hna an rak buai tuk cu. Hlan lio ah khuachia rak biami, rul a biami, Satan cakei a biami, thing le lung a biami vialte hna Khrih thawngṭha an theih tikah Khrihfabu chung an rak luh tikah rul an chawnh ning in Pathian kha an chawnh, cakei an chawnh ning in Pathian kha an chawnh, thingkung an chawnh ning in Pathian kha an chawnh tikah Khrihfabu Korin khua Khrihfabu a buai tuk. Cu ruangah Paul zong nih ca tampi a rak kuat hna i a rak sik hna, a rak mawhchiat hna i a rak hnemhnak hna kha a si. Unau hna, cucaah nal profet cawnpiaknak le profet deu Messiah deu cawnpiaknak nihin ni a hlennak Khrih nih i ralring u an hlen hna lai. Zumhnak kaltak hlah u, i hlenter hna hlah u. An comi thlarau, an in cawnpiakmi hna bia, an in pekmi hna thawngṭha hi Pathian sin a rami si maw si lo, Pathian thlarau in a rami si maw si lo, Bible biatak a si maw si lo ti kha ṭha tein nan dothlat hmasa lengmang hna lai tiah Jesuh Khrih nih bia a kan cahter cangmi a si. Atu ah ka chim bantuk khan nihin ni ah cu bantuk ruahnak a neimi, nihin ni cu bantuk in thawngṭha a chim cuahmahmi hna, nihin ni cu bantuk in Bawipa a thangṭhat cuahmahmi hna zong khi anmah ah si loin an chunglei nun ah si cang caah khan hi Baibal ca tlintertu kha an si ve ko. Hi Baibal ca tlintertu kha an si ve ko. Mawhchiat awk can ṭha ve thlu lo. Kha vialte a cawlcangmi, a tuahsermi, khan te khan Pathian kha zalong tang thlarau um lak poah pei zalon dah um cu tiin Pathian thlarau kha mah duhning pawn mer, mah duhning pawn fial, mah duhning pawn cawlcanghter i mah diriamnak le mah lawmhnak in a kalmi pawl hna khi an chungah Satan cun a tlaih cang hna caah an lungthin cu muihnak in a khat cang i an lungthin kawrongpi cu a lawngmi a si tiah Paul nih a timi kha a si. Cucaah cun anmah kha mawhchiat awk an ṭha lo. An ca thla campiak ding an si. Pathian biatak kha an theih i Johan chung zeitindah ti biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu khamhnak kan co lawng a za lo. Pathian biatak hi kan theih a hau. Pathian biatak hi kan hngalh i cu Pathian biatak cu kan theih kan hngalh hnu lawnglawng ah luatnak a kan pek lai. Khamhnak kan co ti sawhsawh in cu thlarau cu biatak cu thawngṭha a thleidan zia kan thiam lo si ahcun kanmah tlaunak a si. Cu kanmah tlaunak lawng si loin nihin ni a cang cuahmah mi Pathian kan biak ning te hna le Pathian kan chawnh ning te hna le Pathian kan thangṭhat ning te hna hi Jesuh Khrih nih a chim chung cangmi nal profet le hlenthiam hna nih an hlenmi hna, zumhnak a kaltakmi hna, dawtnak a ngei ti lomi hna, nekmei hna chuah le mah zawn ruahnak le mah zalonnak le mah duhning paoh in diriamnak a cawlcangmi hna cawlcangh ning a si ti tu kha tuzaan caan zongah a thar tein na van theih ṭhan dingah ka duh.